Бералла иза лаам бу, цкъа Ӏаббалц ида, цкъа вуззалц яа, цкъа доггах наб ян. И дӀайолу ша йолу я ца йолу ца хоуьйтуш. Сатоьху бералла яйча, ловзар шовкъала, цкъа а кӀорда ца до туьйра, букъ тӀехьаш дуьсу. Хьан хиллий бералла? ХӀокху заманан къоначо дуьхьал жоп дала там бу оцу хаттарна, амма къаноша ца ваьлла бен лохур дац. Хеназа леха дезна церан дахарийн маьӀна жоьпаш. Баккхийчеран баланех хьерчаш, нийсса накъостий санна. ХӀинца санна цу заманахь хилла иштта долуш доцуш нах. Цхьаверг левзина шен тоъал, важа верг вацийна зама ловзочо шен ялхо а вина. Оцу хӀуманна бухалах дуьйлира тхо Дишни-Ведана хьала а дахана. Цигарчу къанойх дагадовла: муха хилла шу бералла? Стенах левзина шу? ХӀун бахьана хӀуттура шу самукъадала? ХӀораммо а шен оьмаре, шен кхолламе хьаьжжина жоп лора. Ловзар дӀавоьдуш, юьрта чу вагӀаш, бераш тӀехь да-нана долу бераш ловзуш гар доцург со левзина вац. Сан бакъо хьийзаш лууш, къамкъарга йоьхкуш, бӀаьргаш чу дохк дуьтуш, со сайх ца теша Ӏамийначу заманахь бералла а йовзаза кӀуьре а воьлла, яккхийчу тоьпийн мукъам лоькхуш, масех шарахь тӀаьхьара ала бохуш, со велхийна хилла сан эсо эгна. Со сайн ӀиндагӀех эхка, сайн лергах баттаре, ког лийсинчийн корта ца хьажош, охьахаийначара гӀат ца магош, хийла сан ойланах дабахди. И дешнаш цу заманан жимачу стеган ойланера ду. Бакъдолуш, церан ца хилла йиш шайн лаамийн бакъонаш йийца. Харцонан Ӏийшан чӀор ду и. Тахана оцу кегийчу нахана суна гинарг ас дийцича, уьш соьх тешар а боцуш, хӀуманаш гина а, лайна а ву со. Тахана муха дац, хьажал, дӀа нана, бераш долу нана. Памперс йилле, бер ара а доккхий, шен лоучу дӀайоьду и. ЦӀенна бер сара хьаеача, чохь ду цунна. А тхо муха кхиийна? Тхан нана цхьаъ бен яц, эццахь лекха иштта хӀара башмаш лер. Уьш а лелош. Колхозан тонка а лелош. Етт дӀалаллехь цӀа яхаш лахьадой, чӀийсаш лахьадой. Цуьнах цӀе а латош, эца ахка чуьра хи а кхехьаш. ХӀинца эцца ара кран йиллича а зудчо чу яхьийта йо, охьайиллайта кран. ХӀетте а ша дика зуда ю бохуш, реза а яц. ХӀинца дуьненан ялсамани бӀаьрг ма хилла Дала суна гинарг ма гойла хӀокху кегийчашна. Тахана муха эр ду и? Ахь а, хьал лекхара ву бохучо, дешначо а, ца дешначо а аьлларг маршо ю, ваха ван маршо ю. Со кхиъначул тӀаьхьа, со арбеха вахча, цхьа ши шо, кхо шо хьалха, колхозо картолаш дӀа а яьхна диссинчу уьрда вахана, эццара йиссина летта кӀел лиссина картол лахьийна, цӀа ваха тхан юьртара Чартий Хьусай бохуш вара иза дехьа. 8 кийла картолаш лахьийна хиллера цо. 8 шо хаа тоьхна чу а веллера. ХӀинца эцу Рамзан ву вайн, оцу хенахь бакъахьа вацара иза, кхаьъна жима бакъахьа вара иза, цуьнан оцу амалций, цуьнан хьекъалций. ХӀума бах цо тахана? Тахана цо хӀун бах? ХӀара ма лелае бах веза. А тхоьга ма лелае бохуш, товка а дийна, и товке дӀа а луш, кхиийна ду-кх тхо. Гоьмукъ ира, аьчкал чӀогӀа, дегнаш, лалуш наггахь-наггахь доцучу синош, воцург вина а, верг чукхоьссина а меттигаш зийна. И хенаш яйна болу хӀорш тахана цецбийр язбелла бац, буьркхел дуьне керчо. Вай берийн долу Ӏабаш, хам бацарш гина бац баккхийнаш шайн бераллехь. Аьчка шайлогӀе, эс тӀе кӀай, Ӏаьржий, цӀе а теш хьерчуц тайнгаш а еш, и тайнгаш ловзош самукъадаьккхина-кх оха. Тхуна тхо кукалш а ца хилла, тайнгаш а ца хилла. Пхьаьрш бехчалгех дора, когаш дечкий бора, чӀишалгаш йохий. Иштта ловзина-кх. Кхин ловзар тхан хилла а дац. ТкъолгӀа бӀешарера адам ца кхетадаьлла 21-чу бӀешаречарах. ловзарш кхечу тайпа, йилбазарш дукха хаарш, шаьш иштта дацара олий дуьйцу Тайсумов Цухас кегий долчу хенахь. Тхаьш цхьа буркун хӀума а йой. ТӀаккха хьоьха цхьа ден дечиг, цуьнан гӀаж яй дӀо ирзе а доьлхий. Ас тӀера ковс дӀаялара шаьш, шура кӀайн йолуш, ен йолуш, хаза гӀаж хилира и. Бурк тхаьш йора, тӀаьхьо ма резанкайн йина гучуяьлира иша. Иштта оьцинца бурк тох бохуш, цхьаберш шин декъе а бекъалой, иштта оцу юккъе и бурк, юккъе а яьхна, эццигехь дӀа ца луш, юха ерзайча, цара дӀаяккха тхо эшна ду, юха на месте юха ялаяхь, тӀаккха тхо тоьлла ду. Иштта цхьацца галгӀажмех алара цхьа гӀаж, иттула гӀаж хилар, эцу буьхье иштта пурх ма, цхьа и тхьом санна йолу ма а йили, и тохар догӀу цхьа метка а йой. Оцул дехьа яьккхинарг тоьлла вара, сехьа вежнарг эшна вара. ТӀаккха буса куй билла доьлхара. Куй догӀу бахьа а хьой, бахьа буьйла дӀа-дӀа кӀайнакъ гучу алий, цхьа меттиг белгил яьккхий дӀахьажа вора. Ӏаьржа буса, я догӀа дахаш хила, я хатта болуш хила. ТӀаккха оцу метта а вахана, и куй биллинарг и дика чекхваьлла ву. Ткъа новкъара вухавеанарг иза а цуьнан оценкаш дукха лахара вахьа ялара. Сацкъар хилар ша тайпа. ГӀум ийна а боцу, саз летти, и поппур бой, оьцина и хӀуманаш йора иштта, чоь хара а йолуш, вахьа йиллича хаза шен иштта дегӀ лоцуш, дӀа ца нислуш, иштта еттина хилча санна чӀагӀло иштта и хилар. ХӀинца лаьрнаш тоьлар бу, хӀунда аьлча и массо а хӀуманна дика кхеташ ма ду, хӀинца кегийнаш дика хууш ма бу. ХӀетахь цхьа жимма хьекъал ца туьйш санна, бераш цхьа тупой аьлла вай цуьнан гӀазкхийн матте. Иштта цхьа башхалла а йоцуш дара цхьадолу бер дуккха дерш. ХӀинца шен школа хиларе терра, оцу хьалагӀоттуш я, Ӏамош хьавалийна хиларе терра, шайтӀа санна массо а хӀуманна кхеташ ву, хууш ву, жоп ло. ХӀинца аса дӀа кӀант дика лур ду-кх хьуна жоп ас ша. Бераш вовшахкхетий, арадовлий иштта, дӀадуьйлалора тхо. ТӀаккха вовшийн хьийзош, тӀаккха вовшийн дӀасатоттуш, вовшех самукъа а долуш дӀадуьйлалора. ТӀаккха иштта и хан йоккхушехьа, тӀаккха цхьамма цхьаъ доладора, хӀун доладай, чӀегӀардигех ловзур ду вай, и дийр ду вай, вай дийр ду олий. ТӀаккха дера дан ма деза вай олий, тӀаккха барт хилий тхан, тӀаккха цхьана даккхий цӀенош долчу гондахь го баккха хӀума дан лачкъа меттиг йоллучахь, меттиг выбрать йора оха. Тхаьшна хаахь ца хаахь а, нислора тхан гӀуллакх. Къаной, къаной, декъаза къаной, шун газдисна хӀун ду техьа? Мацалла, къизалла, махках дахар, тӀарал гаттина хилла дуьне. ГӀамрийн арахь бералла яха, Сибрех хили дестий цӀа. Хорам хилла къуьйлуш диснарг, шечдина деа дегӀан стан. ДецӀа, децӀа, марша дахьо, бохуш диира буьйда латта, аренца дӀакхелхина мел верг, юха схьавелира волла шен лаьтта. ВорхӀ шо кхаьчча, кхачазан иштта долуш дӀадохийна, Сибрех дигга. Цигахь дӀакхаьчча хенахь, гӀеххьачунна, хан яллалц, 7-8 шо даллалц, иштта лело дара, дог ма ца дара, яа даа ма дацара, баа межирг халла хилаш иза. 49-й, 50-й годы иштта этта жимма баа межирг болуш дӀахӀиттийра. ДӀадигча, дӀакхаьчча, ши-кхо бутт кхочуш, ши бутт кхочуш ден-нана ели. ТӀаккха кхо бутт кхочуш да вели. ТӀаккха церал тӀаьхьа шиъ йиша ели. ТӀаккха юха кхо бутт иштта бузуш да вели. ТӀаккха со а, тхан йиша а, тхаьш дисна, цхьа даьваш вара, цуьнан шен ворхӀ-бархӀ бер дара. ТӀаккха тхо шиъ шен ша волчу дӀа а дигна шеца. Иштта цо Ӏуналла деш, 47-й шо кхаччалц цуьнца дара. Тахана чӀогӀа хердаьлла ширачу заманахь хилларг. Цаьргара схьаоьцуш дӀаяздеш хӀума дац. ТӀаьхьара оьшур ду-кх бохуш, шовкъ хилла лелаш кегийнаш бац. Шайн эс йоцу хиларе терра баккхийчарна дицлуш доху дукхахдолу хӀуманаш. Цунна гӀайгӀа алсам хила езара вайна, цхьабосса уьш лахбелла дӀабовлахь, дегахь балар ца бита. Уггар самукъа дуьненах самукъа долу хан яра тхо дохийчу хенахь сан. ТӀаккха цигахь йоург а ца хилар, самукъадаккха хӀума а ца хилар, тӀаккха сингаттаме хилар. Дерриг и Ӏаткъам тхуна тӀехь чекхдаьлла, хӀара тӀом дерриг тхуна ца гуш хӀума ца дисса. ЛечкъаргӀехь ловзуш вовшийн хӀун олура, дагадогӀий хьуна? ЛечкъаргӀехь ловзуш. Ца дагадогӀу. ХӀинцалера бераш тхан тхоьга хьаьжча, йоккха башхалла ю. ТӀаккха хӀинца тхо воккхачо аьлларг дан гуттар а чу хьаьвде, и дан гӀерташ хила хир дара, хӀинцалера бераш хьо тергал а ца во, царна гӀиллакх боху дӀадаьлла хӀинцалерашкара. ТӀаккха оцу телевизоро оцуьнга хьийсар а хилла, цара талхийна вай дукхах долу хӀума вай адам. ТӀаккха Казахстанехь жима волуш и велосипед эцнера суна. И эцча хӀинца машен эцча санна хетара хьан велосипед. ТӀаккха велосипед эцна, дӀавахаш волу со, баккхий нах бара лаьтташ, хьехархо лаьтташ, вай нах. Оцу цхьамма элира, шуьйтара вара и. Шепахь бохуш, оцо элира: «Вало, ваха вай оцу железнодорожный ресторан чохь, Беломор цизеркаш ю хьуна уьш, я суна», — аьлла, ахча делира. ТӀаккха цо аьлларг сиххе дан дагахь сан чехка хехкира ваха а вахана, пачкаш цизеркаш яхьаш хьавахаш, букъ тоьхна лаьтташ болчу царна сайн тӀекхаьчча тормоз тосура бохуш ваха со. И шера а хилла, оцунна и хьалхара чӀог тӀе а кхеташ, сацийна вуха а вирзира. «ХӀай кӀант, ахь санна нахана тӀе а етташ ца хахка хьуна наха велосипед», — аьлла, иза цкъа а диц ца ло, цо сан бехк баккха. Сайгара яьлла дуьйла. А хӀинца тергал дийр дац. Шира заман ловзаре аларш, дагардар кицанаш иллеш, и дижина фольклор могӀанаш хилла, вай Ӏилманчаша арахецна гуллушна юкъе. Иза темел боцу болх бу, масех шарахь, юьйшшехула буьйла а белла, баккхийчаьрга хетта а хоьттуш язйина болу. Мунаев ИсмаӀал, Джамбеков ШаӀрани, кхиберш а гӀе меттиттан бу фольклор ловзарехь. О, аблам-таблам, дӀалегӀу гурам боккху бустам чекх. ЭцӀий-бецӀий, бецӀий, цӀулг-цӀул, йохку-йохку, Ӏумар, тускар, пхьарма, гӀурма, ши баханзал, эламел, дӀабаккхала хьайнений боккху пӀелг бариг чиркх. Ма-дарра долу фольклор бохучу дешан маьӀна даста вай пурба лур ду Мунаев ИсмаӀална. Иза вай махкахь кхидӀа а гӀараваьлла, шен дӀагӀертарца а, похӀмийца а, къахьега лаарца а массарна а вевзаш фольклорист ву, ша беш лаьттачу балха тӀехь шовкъ йолуш. Дукха жимачохь дуьйна цо вовшахтиттийначу дешнийн хазна боккхачу чулацамца а, маьӀница а хьулйина ю. Цуьнан гуламийн болх масех киншки тӀехь зорбане баьлла. Луучо пайда эца а, тӀаьхьенна йовза а, йита а йиш йолуш, вай ца дисинчу тептаршка хьаьжча а, боккха Делан къинхетам хилла таханлерчу дийне яьлла. Фольклор боху иза ингалс маттера дош ду. Фольк боху къам ду, лоре боху кхетам бу, хьекъал ду. Оцу халкъан кхетам бу и фольклор боху. Халкъан хьекъал ду и. Оцу юкъе массо а хӀума юкъадогӀу. И халкъан кхетам, хьекъал а доьгӀна, эзар шерашкахь кер-кер луш доьгӀна, дуьненан Ӏаламах лаьцна говзалла ю и. Адамийн вовшашна юкъахь йолу юкъаметтигаш ларъярехь, Дала вайна доьгӀна, хила хьесапехь, товш дерг хьоьхуш доьгӀна, даийтина долу доьгӀна, хаамашца доьгӀна. Иштта вовшах кхетта болу кхетам бу и, хьекъал ду и, оьздангаллин сурт ду и, собаре, иймане. Иштта и вовшах кхетта болу и кхетам эшаршца, туьйранашца, дийцаршца, иллешца нахана доьгӀна юкъе чӀагӀдалийта, цунах дуьйхьна пайда эцийта, юха кханенга и тӀаьхь-тӀаьхье дуьйхьна и дӀакхачийта. Оцу къаьмнашна, хӀора къоман дуьйхьна хьалха хилла болу чкъор дуй, цаьрца тӀекхуьучеран уьйр хилийта, гергарло хилийта, марзо хилийта, вовшийн ларам хилийта, шен бух бовзуш хилча дуьйхьна, шен дай бовзуш хилча дуьйхьна, ша лелочун жоьпаллехь хуьлу стаг, хьалха хин болчарна жоьпаллехь хуьлу, церан сий ца дайийта. ТӀаьхьа хин болчарна хьалха жоьпаллехь хуьлу, царна шегара хьакхаьчна йолу цӀе оьзда цаьрга а дӀакхачийта, оцу шен тӀаьхьенга а шен цӀе ларъяйта. ТӀаккха цунах ийманехь дуьйхьна ойла а йолуш, кхетам а болуш хӀума хуьлу. Къоман хӀума хьалаайда а, гӀатто а, иза духе, духа денда а олий вай цхьа. Оцу 70 шарахь коммунистий идеологаш вайн бух, вайн хьал фундамент ю, вайн къам, вайн культура, вайн оьздангалла тӀелаьттина боху. И тӀулгаш лесто гӀиртира, дукха хьал вайн лаьм чохь йина бӀаьвнаш санна чӀогӀа хиларна, цхьацца хӀуманаш дан делира цара. Вайн бӀаьвнаш, вайн синмехаллаш лила хиртина тӀаккха. Цхьа агӀо охьаювуш меттиг хилира 1100 санна. ТӀаккха, ну, дерриг а доха ца делира, хӀунда аьлча вайн дайша, харцча аьлла, ша цхьаъ вукхунна тӀе нисдеш, хӀора тӀаьхьено цхьацца чхара буьллуш, хьалийна бӀаьвнаш яра иза. И синан бӀаьвнаш олу-кх вай цхьа, и тайпа хӀума. Оцу тӀе догӀу и. Вайн фольклоро гойту халкъан дахар, адамийн сатийсамаш, ойланаш, доьналла, хьекъал, дахарехь зеделларг а. Иллешкахь билгалбина бу халкъан лаамаш, сатийсамаш, цуьнан гӀайгӀанаш, баланаш, хазахетарш, цо лайна долу дика а, вон а. Цу заманахь йоза ца хиларе терра, цхьана стагера кхечуьнга а долий, хӀораммо а шегара хийца а хуьйцуш, тӀетохар хаза а деш, тӀаьхьенера тӀаьхьене а доккхуш, халкъан бух, истори а хилла дӀахӀиттина а ду. Тахана и санна дерг хааро, дика довзаро, уьш Ӏамадаро гӀо дийр ду хьанна а, иза гӀе йисийта шен орамца. Бийца орам хилча хуьлуш ду къомах къам. И хууш, лаьара таханлера къонаш тӀаьхьабазийла ширачу хӀуманна, дендойла Ӏадатийн хазна, юьсийла яха цӀе. Цхьана заманчохь хилла аьлла, яр доцуш.